Регионы Центрон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты политикон партиты лидертимӕ, ӕвзӕрстыты чи архайы, уыдонимӕ. Бюллетены хыгъды сты фондзӕй, ӕмбырды дзы уыдысты ӕртӕйӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы, Раст Уӕрӕсе Патриоттӕ Рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ парти ӕмӕ Родина-йы регионалон разамонджытӕ. Ӕмбырды ма архайдта Российский фонд свободных выборов-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Максим Лесков. Ӕрдзырдтой хъӕлӕс кӕныны домӕнтӕ ӕмӕ цӕттӕдзинадыл. Попросить о том, чтобы все то, о чем мы говорили на протяжении 2,5 месяцев, то есть соблюдение порядка на избирательных участках, принятие норм закона относительно того, как должен быть организован процесс голосования, чтобы эти правила нами соблюдались. Со своей стороны, все, что возможно донести до участковых избирательных комиссий, мы донесли. Мы ну, большое внимание уделили образованию и председателей, и секретарей участковых избирательных комиссий. Всем напомнили ответственность за нарушение избирательного законодательства. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕдзинады фӕдыл фарстатӕ фӕзынд Раст Уӕрӕсе Патриоттӕ Рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ партийы регионалон хайады разамонӕг Фадзайты Арсенмӕ. Уый фӕсидт, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой рӕстдзинады бындурыл. Ныфс ӕй ис, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры ӕвзарӕн хайӕдты фӕткхӕлдтытӕ нысангонд кӕй не рцӕудзӕн, уымӕй. Все партии хотят, чтобы все прошло честно, хотя говорят, что выборы честно не бывает, но, тем не менее, ну, минимальные нарушения, каждая партия, я думаю, мечтает об этом. Да? Я не, пом- не могу понять, почему нашу партию преподносят как вот партия оппозиционная, то есть это партия враги государству, руководству страны. Я думаю, мы все слышим о том, что Миронов постоянно поддерживает и конкретно поддерживает президента. Почему-то все хотят преподнести, чуть ли мы здесь не враги, занимаемся, я не знаю, нарушением всех законов.